Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada para mahasiswa peserta tutorial online mata kuliah pengantar bisnis dengan kode FSAB 4102. Perkenalkan, nama saya Bapak Adi Abdulzak SME, tutor pada kelas tutor ini. Mata kuliah pengantar bisnis ini dengan kode FSAB 4102 adalah salah satu mata kuliah prasyarat yang memberikan kerangka dasar pada Anda untuk mempelajari mata kuliah lanjutan dan inti lainnya. Sebuah sistem operasional yang terkait dengan lingkungan di sekitarnya. Organisasi bisnis tidak hanya dioperasikan untuk mencapai keuntungan semata, tetapi juga untuk kepentingan dalam menjaga kelangsungan hidup sumber daya alam, bertanggung jawab terhadap lingkungan sosial, perusahaan, dan memberdayakan etika dalam bisnis. Bahan ajar ini yang akan digunakan untuk referensi adalah buku materi pokok BMP atau EKMA 4111 atau sebagai pengantar bisnis. Tutorial ini terbagi dalam 8 sesi, di mana tiap-tiap sesi akan berdurasi selama 1 minggu. Selama tutorial, mahasiswa dihimbau untuk berpartisipasi aktif dalam diskusi dengan memberikan jawaban atas permasalahan dari tiap-tiap sesi dan juga memberikan tanggapan terhadap jawaban dari peserta diskusi lainnya. Selama tutorial ini, mahasiswa juga diwajibkan untuk mengerjakan 3 tugas yang akan diberikan pada sesi 3, sesi 5, dan sesi ke-7. Setelah mengikuti tutorial mata kuliah ini, mahasiswa diharapkan mampu mengidentifikasi bentuk-bentuk kepemilikan usaha bisnis dan dapat menganalisa proses-proses operasi bisnis yang digunakan dalam manajemen finansial, produksi, pemasaran, dan sumber daya manusia. Demikian perkenalan ini saya sampaikan. Selamat mengikuti tutorial dan semoga sukses. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.